Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum YouTube no na. Xws li hmo no kuv yuav los qhia txog ntawm peb cov phooj ywg peb qhov nyias xyaum ua YouTube tshiab tshiab, peb tsis tau paub mus tso ib rab duab nyob rau ntawm peb tus YouTube xws li hais tias nyob rau ntawm qhov chaw dub dub no ib na cov phooj ywg. Ces kuv thov me lub sij hawm los pab saib kuv zaj video kuv ua no thaum pib los mus txog thaum xaus. Yog mej cov tsis tau paub mus tso ib rab duab nyob rau ntawm mej tus YouTube nyob rau ntawm qhov chaw dub dub no ib los no ces kuv thov mej los soj qab taug lw saib kuv zaj video no ces mej paub ua na. Yog thov ceeb toom rau mej cov tij laug los yog hais tias mej cov twb paub mus tso rab duab nyob rau ntawm tus YouTube no lawm no ces thov mej mus saib rau kuv tshooj YouTube, kuv lwm zaj video los lwm leej li tiag los kuv yeej tsis xav li cas rau mej cov ua tij na. Es tsuas yog tias peb Hmoob tsawg tsawg nyob lub qab ntuj no es tsuas yog tias Hmoob sib hlub Hmoob thiab Hmoob sib pab Hmoob no ces kuv los yeej zoo siab kawg li os cov phooj ywg. Tiam sis kuv yuav los tso rab duab no mas kuv tsuas yog ib yam zoo li kuv los tso, kuv los ua qhia rau peb cov phooj ywg nyuam qhuav xyaum ua YouTube tshiab tshiab es tsis tau paub mus tso rab duab nyob rau ntawm qhov chaw no ib no na. Ces zoo li hais tias hu rab duab nyob rau ntawm lub dawb dawb no ib no los kuv yeej pom tau tias peb cov qhov YouTube tshiab tshiab los muaj tus puav los yeej twb tsis tau paub mus tso rab duab no ib tib si thiab. Ces kuv qhia peb mus tso ib rab duab nyob ntawm peb tus YouTube, kuv qhia mus tso rau nyob saum no xwb na. Tiam sis yog mej cov phooj ywg leej twg ho tsis tau paub thiab yog leej twg ho nyiam raug thiab no ces kuv yuav mus qhia rau peb mus tso rab duab nyob rau ntawm no tib si thiab. Tiam sis kuv yuav los qhia xub xub thawj ces kuv yuav qhia peb mus tso nyob rau ntawm qhov chaw dub dub no ua ntej na. Ces kuv cav xyov mej puas nkag siab thiab ces kuv tso kuv lub xov tooj ntse tso yom. Kuv tso kuv lub xov tooj ntse mej thiaj nkag siab na. Ces qhov kuv yuav los qhia rau peb cov phooj ywg qhov nyiam xyaum ua YouTube no ces kuv yuav los qhia peb mus tso ib rab duab nyob rau ntawm qhov chaw dub dub li no na. Ces los lwm tus los nkag mus txog hauv peb tshooj YouTube los saib thiab zoo nkauj. Peb nkag mus hauv peb tshooj los peb saib los nws thiaj li zoo nkauj ib yam nkaus li thiab na. Ces kuv yuav kho mas kuv hais rau mej tias kuv yeej tsis kho hauv lub YouTube no ib mus na, hauv lub no xyov nws kho tau los tsis tau ces kuv yuav mus rau ntawm lub tsuab neeg no yom. Kuv yuav mus kho rau ntawm lub phần mềm no na. Thaum peb nkag mus txog hauv ces peb mus rau ntawm hais tias YouTube no mas yom, ces peb nam ib teg mus rau hauv na. Txog nuav mej saib tim lub kaum no uas yog mej tus YouTube thiab yog mej rab duab ntawm tus YouTube lawm ces peb mus rau ntawm peb teev no ib yom. Thov txim na, muab rub luas loj loj thiab qhia tau ib tsoom phooj ywg mej saib mej thiaj li nkag siab. Ces peb saib yog nyob yog peb thaum peb nkag mus txog hauv peb saib yeej yog peb tus YouTube lawm no ces peb mus rau ntawm peb teev dub dub no ib yom. Peb nkag mus rau hauv peb teev ko na. Rub loj los ces zoo li ntawd, peb muab rub yau ces zoo li no xwb, ces peb muab rub loj nws thiaj mus tau. Peb nam ib teg mus rau hauv peb teev no mas peb thiaj mus kho tau na. Ces nws muaj li no tuaj, ces muaj hais tias kênh của bạn no ces peb nam ib teg mus rau ntawm kênh của bạn na. Tiam sis yog thaum peb rub los yau yau mas nws yau yau es li no xwb. Ces peb nam ib teg mus rau hauv kab hais tias kênh của bạn no yom. Zoo li no na ces tag nrho nyob rau ntawm lub khu, nyob rau ntawm thaj chaw no ces yeej yog koj tus YouTube tag nrho. Ces yog koj xav kho koj cov movie los yog tias koj cov video es koj tso ua ntej tag tso hauv YouTube na yom, koj tso tag tso hauv koj tshooj tiam sis mas koj tso tsis los zoo nkauj pes tsawg no ces koj nkag los txog nuav ces koj mus rau ntawm lub qhov chaw tias trình quản lý video no ces koj yeej mus chỉnh sửa tag nrho tib si nyob rau tom hauv na. Tiam sis zoo li hmo no kuv qhia peb ces kuv tsuas los qhia peb mus tso ib rab duab nyob rau ntawm qhov chaw no ib xwb. Ces kuv yuav tsis tau los, kuv yuav tsis tau mus qhia peb mus kho peb cov movie los yog peb cov video peb tuaj tso ua ntej nyob rau ntawm peb tus YouTube yom. Ces kuv qhia peb mus tso ib rab duab xwb na, ces peb yuav mus nias ib teg rau ntawm qhov dub dub. Ces thaum peb nias ib teg rau ntawm qhov dub dub lawm ces nws muaj li no ces peb mus nias rau ntawm tias tus cij mem no na. Ces peb nias ib teg rau ntawd ces nws tawm li no tuaj ces peb mus xaiv rau zaj hauv qab no ib. Yuam kev lawm phooj ywg. Siab ntev na, yuam kev lawm. Txhais tes no zoo li cas tseem phav tau yuam kev thiab. Thov txim na cov phooj ywg na. Neeg tsis qaug cawv los zoo li qaug cawv li lawm xwb. Rov qab mus dua. Mus, rov qab mus zoo li puas tab kuv qhov nws qhia tag nrho xwb na, nws yeej tsis txawm qhov twg li. Peb nias rau zaj hauv qab no na. Ces nws muaj li no tuaj yom. Ces nws muaj li no tuaj ces peb yuav mus nias rau ntawm no ib mas peb thiaj mus tso tau peb tus duab loj loj nyob rau ntawm peb tshooj YouTube na. Nyob rau ntawm mej lub siab nyiam seb yog mej yuav tso duab dab tsi los nyob ntawm mej tus YouTube na, tiam sis mas nyob ntawm kuv ces kuv lam xaiv rau tus duab no seb nws puas hum rau ntawd na. Ces txog li no ces kuv yuav muab kuv lub xov tooj tso ntseg na yom, kuv muab xov tooj tso ntseg ces kuv thiaj mus kho tau ib nyuag qho me ntsis na. Thaum kuv yuav muab kuv lub xov tooj tso ntseg ces kuv yuav mus rau ntawm qhov chaw no na. Kuv yuav mus rau ntawm lub hais tias kab eem no na. Ces peb mus daus tseem lub no, yog peb nyiam peb tus eev zoo li cas ces peb nyob ntawm peb lub siab nyiam thiab nyob ntawm peb lub siab xav peb mus kho li no na. Nws swb li no ces yog koj yuav txij nrho koj rab duab ces koj yuav tog sau xwb, yog koj muab swb li no hauv ces koj yuav koj tog duab hauv xwb ces kuv yuav txij nrho kuv tus tuab neeg xwb na. Zoo li no, thaum peb ua tag zoo li no ces kuv xav tias peb mus nias ib teg rau ntawm no. Tau lauj cov phooj ywg lauj, nws yeej los zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Tam sim no kuv yeej tso tau duab nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube. Cov phooj ywg mej yeej pom tau lawm hais tias puas tas kuv yeej tsis tau kho, kuv yeej tsis tau tso duab rau ntawm thaj chaw no ib mas nws dub dub tsau tsau xwb, tiam sis tam sim no kuv mus tso tau ib tug duab nyob rau ntawm thaj chaw no ib mas nws zoo nkauj tshaj plaws, Hmoob Movie Channel no yom. Ces tam sim no kuv twb mus tso tau ib rab duab nyob rau ntawm kuv tus YouTube lawm ces kuv coj peb mus saib tom hauv YouTube seb nws zoo nkauj los puas haum peb lub siab nyiam thiab puas phim rau peb tus YouTube na yom. Suab nkauj kho siab tsis noj no na. Zoo nkauj tshaj plaws li os cov phooj ywg. Mej yeej pom tau lawm tias kuv twb mus tso tau ib rab duab nyob rau ntawm qhov chaw no ib lawm na. Nyob hauv no mas yog peb rab duab đại diện rau ib tsoom kwv tij phooj ywg pom peb tshooj YouTube yom. Ces yog mej cov phooj ywg, yog mej xav paub txog qhov tias mej yuav mus hloov mej ib rab duab nyob rau ntawm rab duab me me es ntawm no los kuv coj peb mus qhia coj mus hloov na. Zoo li qhov chaw ntawm no ces kuv yeej mus qhia tag tib si tias tso ib rab duab loj loj tiam sis kuv ceeb toom ua ntej rau mej cov phooj ywg na. Nyob rau ntawm qhov chaw no mas yog mej cov duab yau yau xwb mas nws yeej tso tsis tau nyob rau hauv na. Yuav tsum yog cov duab mej thaij nws dav dav na yom. Ib yam cov zoo li tias lus Nyab Laj hais ces tias ảnh phải rộng và phải to, ces li mam tso los nyob rau qhov chaw no ib. Ces kuv yeej, yog hu tias peb tso ib rab duab nyob rau ntawm peb tus YouTube tshiab tshiab no ces kuv yeej mus kho tag li no lawm xwb na. Ces kuv rov qab los qhia txog peb cov kwv tij mus, peb mus hloov txog tias peb mus hloov peb rab duab ntawm no no na, ntawm lub ntsuab ntsuab no na. Peb yeej los hloov ntawm qhov qub thiab xwb tsis nyuaj dab tsi li cov phooj ywg. Yog tias mej nyiam raug lawm no ces yeej tsis nyuaj rau mej li na. Peb mus nias ib teg rau ntawm tus ảnh yau yau no na, ntawm rab duab yau yau no na. Tsis txawj tham lus Hmoob thiab ces ib nrab lus Hmoob ib nrab lus Nyab Laj xis xyaw li los thov cov phooj ywg txhob xav li cas. Thaum peb mus nias tau li no ces nws yeej muaj tib si li no ces peb mus nias rau ntawm tus dawb dawb no yom. Ces nws muaj li no tuaj ces peb mus rau ntawm hais tias chỉnh sửa no na, peb mus rau ntawm no ib na. Nyob rau ntawm no ces nws muaj tias ảnh hồ sơ no mas yom. Ces kuv yuav mus hloov tswv teb hlo rau mej na. Ces peb mus rau ntawm qhov tias, ntawm tus tsis miam hais tias thay đổi no na. Ces kuv yuav mus nrhiav rau ntawm no na, ntawm ntsuab ntsuab no na, ntawm tias chọn ảnh từ máy tính của bạn. Nyob ntawm rab duab peb nrhiav no ces peb tsuas yog nrhiav rab duab nyob rau ntawm tias yog nyob ntawm yus lub siab nyiam rab duab twg ces yus yeej muab rab duab ntawd los tso hauv los yeej tau tib si. Ces nyob rau ntawm kuv ces kuv sim thov muab tus daim duab tias tus nkauj Ntxawm Hawj no yom. Kuv sim thov muab daim duab no coj mus dhau hauv seb puas tau na. Ntawm no ces kuv qhia los rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws xwb ces nkauj Ntxawm Hawj tus duab no ces kuv yeej tsis siv na, tiam sis mas kuv tsuas yog ua los qhia xwb ces kuv lam muab tso tạm thời nyob rau hauv yom. Thaum peb tso tag li no lawm ces peb mus lưu ntawm lub hais tias đặt lại ảnh hồ sơ no yom. Peb mus saib saib puas tau tau na. kuv yeej mus hloov tau ib rab duab nyob rau ntawm peb tus ảnh đại diện los yog tias hu tias tus ảnh hồ sơ no tib si no cov phooj ywg na. Ces peb sim mus tom hauv YouTube saib seb nws hloov tau los tsis tau. Cov phooj ywg, mej yeej pom tau lawm tias kuv yeej mus hloov tau rab duab nyob rau ntawm lub qhov chaw no tib si thiab yom. Ces yog tias mej cov phooj ywg leej twg nyiam raug no los ho los txhawb nqa kuv thiab ho los pab saib kuv zaj YouTube no ib thaum pib los mus txog thaum xaus. Mej nyiam hais tias hloov rab duab nyob rau ntawm lub qhov chaw no los yeej tsis nyuaj rau peb kiag li. Yog mej nyiam hloov rab duab nyob rau ntawm lub qhov chaw loj loj saum no los yeej tsis nyuaj rau peb kiag li na. Es zaj no ces kuv tsuas los qhia los rau ntawm peb cov phooj ywg peb qhov nyiam xyaum ua YouTube xwb na. Ces kuv los yog ib tug tib neeg kuj nyiam nyiam ua YouTube thiab tiam sis mas zoo li Nyab Laj hais ces tias không đủ điều kiện no na yom, ces peb tsis tau đủ điều kiện ces peb tsuas lam ua, peb lam ua si, peb lam tsuas yog ua si ua kom lom zem xwb ces peb tsuas yog paub li cas ces peb qhia li ntawd xwb na. Ces kuv thov mej cov phooj ywg ho los txhawb nqa peb thiab. Ces zoo li rab duab ntawm no ces kuv yeej los mus kho tau tib si rau peb lawm. Yog tias mej xav mus hloov tus duab nyob rau ntawm lub thaj chaw peb tus YouTube no los nws yeej tsis nyuaj tib si, kuv yeej mus qhia tag nrho rau peb lawm. Yog tias mej yog ib tug tib neeg yeej nyiam raug ua YouTube thiab no los mej mus saib hauv, mej mus saib kuv zaj YouTube no xwb ces mej yeej mus hloov tau mej cov duab tib si nyob rau hauv mej tus YouTube na cov phooj ywg na. Peb mam sib ntsib nyob rau dua lwm zaj os. Nyob zoo cov phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus.